มนต์นั้นខ្ញុំកាត់ណាផ្ដើមនៅសំណួរទៅក៏សូមរំលឹកនឹកដល់គុណប្រដ្ឋនៈត្រៃដល់សក្តិសង្ខេបមានប្រពុតរត់ព្រះធម្មរត្នឹងសង្ឃរត្នជាការផ្ដើមខាងដើមនេះគាត់ដែរបច្ចៈទៅញាតិញោមទៅអនុថែជាដើមប៉ុណ្ណេះថាឥឡូវនេះមិនសូវជាកាចុចពីដើមទេបើកាលដែលនៅជាកូនសិស្សក្នុងថ្នាក់រៀនមានដល់វ័យណាប៉ុណ្ណឹងហើយនៅឆ្លៀតវ័យបានទៀត ไอ้เนี่ยได้ไว้เกนี่อาไว้เกมันต่อได้นี่โอ้บานจัดชื่อไว้គ្នាมั้งอ้ายมัจฉะเนี่ยลูกบ่ลูกประปันนาใดจังให้เนี่ยประปันจังไปเฮียวัดสระไอ้โจดนี่นุเพิ่งใหญ่ๆให้ช่วยเตียนโจก็โรគ្នាให้ประมาณโอ้โรมาทั้งอ้อมจังหมดคือจราญนูจราญ แต่ตึกใดนี่เราเวปิดามเป็นตึกใดอยู่ธรรมดาแต่เราตึกใดโลกนะโลกล้างจิตสถิตนี่ต่อเราตึกใดโลกก็หายเหยียดโยมว่าโลกเป็นอ๋อหายไอ้โลกกบูลบานทึกคณีโลกเฉินนะแต่บางคณีจราญยังจองสัวเจริญติดนะสัวเจริญทุกคนแต่เจริญเป๊ะคลายโลกเวทุกวันก็แต่เนี่ยสัวได้เชื่อ ไอ้ขย่มกันนะทำไมนี่ครั้งแต่ประดามสิกระไดท่าเจี๊ยทอมมาได้เต้ในขนมปุ๊บศาสนาบ่อยยืงคนเจ้าเพราะใส่แต่บ้านมีเสถียรจิตละกระโดดจิตมวยก็มวยมีนบองมีนไอเจดามนี่กอดเนื้อมีนการนักหลักเนื้อกรุบกุนประสาบจังกอดเฟือประเจดได้เจดได้นั่งเนื้อขนม ธรรมดาอย่างเฮาเจดีจังก็บ้านวันนั้นถ้าดักสอบประซังจังตัวถับเปรอะตัวก็เฮาถับเปรอะเจดีก็บ้านเจดีนั้นสำรับตมกอลประซับตมกอลอัติเทียดเจดามไอเจดีนี่บ่ยยตามประพุทธศาสนาบ่ยยตามปีโบราณปีดามเรียงเมาเกมันเจ๊แต่เทวดาเนี่ยโยมเกทเวนั้นเกเรือบกุลนะเกมันเจ๊แต่เทวดา มนุษย์สมัยเราอ้างยีบานทาเมียนตักจัดให้เมียนตรอบตัวเราเหมือนเมียนทนตรอบเต้าเพียจานเหมือนเนี้ยเหมือนเนี้ยก่อสร้างเจดีย์นั่งวิจารณ์มันแต่ประซองไอ้เหยียดโยมก่อหอนั่งก่อคือก่อสร้างเจดีย์ได้เราหดดัดเฟื่อเจดีย์จานไปเราหดดอลรอดอำนาจเมียนบับแฮมแปรมเตี้ยแต่เรานั่งเหมือนเอาเฟื่อเจดีย์จานไปตีขนมวัดปีดามเนี่ยเวียลแข่งเชิงไปเฮียยืนนี่ จ้าจ้าเยื่อนี้ดังไงว่าเจ้าอดีการนี่บันอัดดังเว้ยวิลขังจึงไปเฮียนี่บนยี่จ้องวิลปรีขมเอาใหญ่สดแต่มั้งได้ปรีขมเอาจ้ะกลายเธอเจดีหนังปิดดามปรีนะขมิ้นนึกขมิ้นขมิ้นด้วยทำไมไอ้โต้โต้ขมิ้นเฮียนโจลขนมดังเด้คลายเนี่ยคลายจนไงกลายหนังปรีนะปิดดามสดแต่พโนนะพโนสาพโนขมเอา ปั้นแต่กลายมาเอาในนอมวัดกันมันเอาดักจิตโนสอบจังเตียเตียเนี่ยโยมดักโนนั่งวิอัดละอ้อมือวิอัดสะอาดวิอัดสะพอนเอาเทียบนั่งวิอัดเมียนการรีบจำให้วิจิตตีคลายจระอาเพราะจิตตีกลัวเพิ่มระอาผ่องบ้านจิตตีกายสมรู้นั่งกิสมกับเอาดักสอบนั่งตะเตียตามบรรดาวัดนั่งประทัดเจดได้เอาเทือเอาเทือนั่งก็เทือตามวัดนะเดี๋ยวมีได้วิลทมก็เทือเต่า บรรณุกรงเซียมเรียบดับบันจุมบิงก็อัดเอาเฟอร์เตียนโยมจะเอาเฟอร์เตียโปรตีนุใดนุอัญญาเธออัศรากันกับดอกใดขนมกรงพอดปีใดอัญญาเธออัศรานตัดกระดอยแต่วิจึงเอียดกรงจังเกหามอนุกรจจ่อตั้งปิดหน้าเลือเต้าคือหามอัดเอาเฟอร์เตียเฟอร์บานแต่เจดได้เจ้าอธิการได้สกุลจิตซองนุ่งวอดนังแต่ปนอ ให้บ่ไปเข้าเซ็งเซ็งสกุลสลับได้นั่งบ่คำจองสลับนั่งดักเจดได้รวมมวยเจ้าอธิการเต้าแต่สมโลกเกิดเก่าเต้าแม่นคำสลับปนนั่งให้เธอเจดได้เนี่ยมวยเนี่ยอ่อนเต้ให้บ่ไปจีจุดอ่อนอ่อยเฟอร์ตมองแล้วก็ชมอ่อยเฟอร์หายปนได้วิมันต่างอ่อนเต้วิกระดอยดับบอนนั่นแฟนยิ่งใจดับบอนกรงเสียมเรียบมาจุ่มนวลเต้ไอ้ยืนเนี่ยนู้เฟอร์เฟอร์เต้าแล้ววัดใส่จุดตะวันก็จองปิงได้ไอ้วัดก็ก้อนนั่งเจดได้จองหาหกสับเจดได้แล้วนู้จองปิง
tấu ở lâu tha mau bị ấy tha bà hai mau bị côn trâu mau bị nhiệt nhôm nó ai thả miên thuần thiên miên là tập nghiệp chẳng có tha bàn bỏ ớt là tập nghiệp phơm bàn để nhiệt nhôm trẻ đây mà trường mà khăn non mà rang đấy mình cào pi chieng mà mơn tấu pi mơn là tây bản phơ bàn
hay bật chong phơi vô còn ba tích to là lang rob tràn mến mình thừa bàn đôi mà phơi chạy đây bèn nâu vọt của cõi ông đông của man mới nói vay tầm lấy tầm toàn ban hao ý phong nước soi sẩn thất tầm toàn hao ý phong hay ông trầm của mùi mến đào một hơi vậy chân men nghi rùa tê nhiệt nhôm chạy đây nè mẹ lược mà hàng pi bồ ran khmai bình khmai dương pi bồ ran cái phơi chạy đây nâng tráng tại bèn hạt sạt tì riêng kim phơi tê bị đào đôi chụp bờ xa ông cờ nâng ắt căn Phật sa sna phong căn sa sna bồm mạnh nị cai bệ Vishnu, tại bệ ba số địa và đầm anh tì pí bỏ ăn căn nị cai Vishnu, phơ mà ha prasad ông cơ vót nè, đại lộ tư từ đó than bệ Vishnu ban ông cơ vót nâng chung một đám thả prasad bệ bờ rong Vishnu lộ, này hay mà ha sát ông nâng sự cốt tấu có đặt phần niệm chia bờ rong Vishnu đài, hay lúc có cư chia cả lại và xa nâng có chìa cả lại của rút ác kỳ tế hai bên để trung sau tiên vững cốt có chứa cả lại ngầm có sắp ở ông bài nó phải xa anh cơ bất ngầm có sắp để ba số địa và đàm anh tỷ bì cá bì bì môn màu và nó cao mà đăng đẹp nè lùi sắp trung bạc tớ nó xoay ra mà chú kể rơ khơi nhầm mà chú nâu một prang bà can cả đào thằng lơ nâng anh ấy bên giấy tam của vọt ở nơi bật tích ế xíp bổ rán kì thơ chạy đây thông thông kì hào tha chia chạy đây pyramid pyramid nâng thông thông á kì thơ ta tầm có bà sắp bà cháu pha rõ ông bà cháu khê ô bà cháu khê prain ấy nhé bán kì tầm có hay riết xa mánh ọt tê nhận nhung kì ọt thơ tê nâng bà này dây bì bà vọt chạy đây vì xa mây bà ngớ cà rôi xa mây bà phụt bà chạy đây nâu ế xíp nâng thơ muốn xa mây bà phụt dương tà tiệt hay đo tê xa mây bà bốt kì thơ chạy đây tùm có bà thiết bà ông cao kì bà ông bà rịa nập biển bán kì thơ chạy đây miên nâu cầu xoal mẹ cà thẹ môn lửa rọt miên pha va miên cậu xệ nở ra miên cà bân lửa khô hay ní bán kì thơ chạy đây đài cao mà chạy đây nó có bị nế bắt băng ọt tâu nâu xoal chạy đây bốt kì dì thông muối đài bà bát à sao co sang thằng cao bốt giọt cả ra chiêng bì rồi chứ nắm chạy đây nâng nâu nâu đo sọc ngay nâng thông phù nè hay cao bì nâu chạy đây thông thông xanh xanh ọt sâu nâu nâu đi tì miên tài nâu lặng cả đời xa bà thiệt bà ông nâng chạy tay miên phổ vọt rồi sạch đài tam nẹ thông nẹ tốt nhân tam sẵn kriêm tam ca rút cho sọc nâng to tổ ruo lưu có lặng cả chẳng có nôm bà rông bà rông mật thiệt nâng tư lặng cả nâng đổi tràn bán miên chạy đây thông thông nếu vọt mà ha vì hi mà hi dân cả nạ trẻ đây nôm sầm môn nó cô ấy trẻ đàm dân thử nâng chía trẻ đầy đời lại bộ mà vĩnh thà mà đo sầm mây khẳng cà rào nì cà rào dòng pi lạc tập hiếp cốt tập bò đi sát lạc tập hiếp nhiệt nhôm và chia nổ riêng tầng ọ nâng miên lạc tập hiếp đọc đá kế cột phơ trẻ đầy nâng đồng con nẹ miên quân bọc kỳ đài con trẻ đây tụm con là miền quân nó có cái thơ tam là tập hiếp rồi có thả tam tụm hôm đài là tập hiếp còn đái con tay dạng ná có mình thơ ở thông đô trẻ đây sẽ đại trừ có trẻ đây bệ hãy tê cái thơ ở lùm mơm bởi thả bỏ đồng bọn nâng miền trẻ đây bệ hãy nâng cái thơ ở tâu chiêng tách ở tiếp chiêng tách màu nâng chỉ ca của rút bệ thế mình cái ọt lùi thơ thì cái trong thơ thông chiêng nâng của bạn đài con đấy cái thơ hình chân nâng cái tham thơ tam ca của rút bài nâng thì với trả ơn nấu cùng mìa mai dưỡng tay tế và nấu cùng mìa trả nó miền đầy ở tay tạ còn ngồi nó mà viên nóng bởi cái thọ tới mơ khuyến xuất ở trẻ đấy miền thông miền tôn xây xa phân đập đấy nâng kì đầy đồng bọn nóng miền du ai còn nâng nâng cứ kì thôi trẻ đây nóng to mà rồi hốt chẳng ai à lâu ní con chào pro sấy của bạn thôi trẻ đây đồng con phải sắp tờ hời nếu không cùng bì và trai bây đó sở toàn bày đạo lịch đọc của mũi và ông sầm đánh bị thô pa là hạ một cuốn nâng thà nẹ để cua đã chạy đây đã tầm con chạy đây nâng mình chết đã thì cứ đã nâng tay prep bột prep sầm mai sầm bút chí thô pa là hạ một cuốn tìm mũi prep bà cháy cập bột prep a rõ hòn hơi nâng sẽ chắc cập bột bật nọ để cua đầm con nâng chạy đây nâng để một cuốn cua đầm con nâng chạy đây nâng hạ thô pa là hạ một cuốn chẳng biết thả thô ba nóng bà lấy thả thô ba nóng bà thả thô nóng để khám ai vô mà hào khai tôi chỉ sử thô tôi chỉ sử đô nóng nóng bà lấy thả thô ba nè thô ba nóng bà thả chạy đây dân đấy bà chạy đây gọi bán chê tỷ dạ nóng bà thả chạy đây đấy nè bà lấy nóng ai bà chùm nốt nè bà
lâu đó con cháu vừa chạy đây hình chấn thì nhóm cả nè tăng ba âm chỉ sùm nô xua tao ở nụ thai thả ta thâu ba là hạ bộ cô là từng buôn nâng ạ ở nụ thai chui bộ sai rùng kia sự cái đây khlay khlay là mông tì bộ cô là buôn của phết nâng miền thâu ba là hạ bộ cô là tì mối bộ phột tì bí bà chê cả phốt tì bấy bà rà hón nâng tì buôn cứ sách chắc cả phọt ai xua tha ta bộ cô là từng nô miền quân sùm bát nè dạng mách nè à vụ sau nâng rượu rõ tam chùm nè chê chăm tam ca sắc xa bàn khá khá đồng bấy chạy chung nhận nhôm chỉ tì xin đáp ôi cao sự cái đây chỉ đạt là thá bộ cô lúc bất chỉ cua đồng con không chạy đầy mến tam ca dù khơi bỏ à vụ sáu xôm à rọt tình ni kena sa thuộc bỏ bật bà mạ hà thai kông bà kà rà nà ôi kông bà kà rà nà bỏ srai nử bộ cô đại cua bình cho nử không chạy đầy miền buôn dạ biên buôn nút tì muối cứ bà sa ma sam put tì pi pra bà chê kê put tì bay pra ra hòn nâng tì buôn sạch chạc ta bọc cô từng buôn ni miên quân sầm bát bạp na tơp xòm cua bình cho nực nóng bà chê đầy bò chẳng nhật nhôm xa thật bô nhật nhôm xa thật sạp bà rọc bà sạy từng lai đừng hay thả tì muối nô cứ bà sa ma sam put bà sa ma sam put cư chia bọc côl muối cư chia bọc côl đó là o ai chia bọc côl đó bà sa chia bọc côl muối đọc rai lên cư chia bà sa ma sam put bà rô mạc kru nè dương cục nìa đai bà ông ngay cha nơi kỳ lạc thẳng cuồng ban pro sầm đai nơi bà thoa tê sna đàm bay ơi chia plau môi sầm rạp dương cục nia pro tệ bát bà dương nị dây ông pi côn bẩm nách rô bò pra bà rông mạc rô pra bà rông mạc rô sa ma sam phốt cư côn bà man ruộp mạng ọt nê dân nhung bà dương nị dây ông pi đàm lái bà ông cư chia pra mạ hạc sạch mời ông đại trung cường riêng sầm bạc cường riêng sầm bạc chẳng hai trung cho cháu riêng sầm bạc đàm bay ở chanh mộc sang về phânua bộ chàng chơi về phânua mộc buôn được nông ở sạch nà nâng ai mộc buôn nâng ai cứ chữ ca môi đọc cro chữ cái ca môi đọc đai cùng ro nâng miến nâng nhận nhúng bộ miền thần nạ rõ hốt tờ từ chìa bệnh mà hạc sát cơ rộng riêng sầm bát hơi miền bệnh ạ kẹo mà hạ xây miền rõ hốt tờ tờ riêng chạy bọt tờ tiết hơi mộc cho ở chênh bì riêng sầm bát hơi mộc sang phép nuôn bà dương này dây ẩm phi rõ bọt này khoa khát ai xem cứ bỏ ăn mình khoa khát cứ miền cực tròn thẳng ọc mình tha trọp sầm bát mình tha rọ bò na mùi thì cứ miên cục tròn tặng mù là hạt ấy cứ mọc bì đạp bay chênh mọc đạp bay chia ổ bạc này say đó sọp xa tu tư tặng o đạp bay rôi chạc nở tục tặng puông đạp bay rôi chạc nở tục tặng puông đạp bay ở chia sài bon môi đó và xa chia bọc chia nẹ môi đó đài chia bằng hành lâu đó phút thả bò để sát tặng ọ bò cứ chưa bà dương thì dây tới thả chưa bà côn môi đọc bà xa cây lên cứ bà cót chưa xong cua tạ đạc nơi không sợ thông cứ bà xa hại bò cứ bà xa hại chẳng hai ca đã đầm cho nó sợ thông nóng sợ thông cứ bà cứ chỉ ca môi đó cây lên chỉ ca môi đó bà xa cứ chỉ ca môi đó xong cụ hẳn tì bì nô cứ bạc bà chạy kà phút bạc bà chạy kà phút cứ chìa bạc môi bà ông đại trung mệnh ban bà tiên nơ bà thoa tì xà tì phân tay trung đa bà sát đại ca nị môn chanh băn nạp bạc đà bay khai tờ chìa ổ bạc này say rồi chạy khuất tục ai xem xem
rồi chạm phật tục ấy xem xem chẳng tới rồi tha nở pe đại bệ bệ chế cái phật trung tra đằng láng mình miên bệ phật đằng tra đằng tì bỏ mình miên bệ phật đằng tra đằng tì chẳng hai ca đại dương ai vừa bon ban chỉ muôn nâng bệ bệ chế cái phật nội tì bỏ vừa bon ban chỉ muôn nâng bệ bệ chế cái phật chẳng hai từ pe nu đôi chỉ miên được không rương muối có ban bệ chế đại tha nơi rừng khô sắc tê và bọt ấy chỉ đám nực ca sống rắp vừa bọn chụp môi nâng bạc bạch chê kia bọt tê chân chỉ ca sẵn xóm nơi ổ bạc này say bỏ chỉ ca sẵn xóm nơi ổ bạc này say môi đại môi tiết bạc xa vẹn rư gọi chìa bạc á rà hôn rập bọc bạc xa ma xàm phút có xóm cua nâng đạc nực nông bạc sạc đột đài bố thà ព្រះអរហន្ត គឺជាអគ្គសាវករបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធ ដែលទ្រង់បានត្រាស់ដឹងនូវធម៌ទាំងឡាយ តាមនៃព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធ បរមគ្រូ ក៏បានត្រាស់ដឹងនូវធម៌ ជាដើរតាមគន្លង ហើយជួយផ្សព្វផ្សាយ នូវព្រះធម៌របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធ ឲ្យដល់ពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ ហេតុអីថា Phụ thà bờ, Phật Phật trung đa sầm nang và thoa tê sna tay mùi ong anh có mệnh ban chú đô chếp sọc rốt đó sọc sát tặng lại nè. Chẳng ai miên tay ở kẹt xa viết đại chia Phật Ả Hân Sa Ma Sam Phật ấy chữ đám sầm rạp chúi sọc sai nơi Phật thoa đạp bay ở đăng sông dùl. Ở đăng sông dùl. Nàng hai tôi có xóm cua đặc nực nông Phật sau đó ti muối sạch chặt ti buôn cứ sạch chặt này nó pe đai mình miên prapotra rồi có prapai chơi cái pot tay chẳng miên sạch chặt trung trường riêng sầm mặt sạch chặt này trung trường riêng sầm mặt prapop đòi thoa prapop đòi tiếc sự bất riêng thoa chẳng lại đọc vàng គឺគ្រប់គ្រងប្រទេសគ្រប់គ្រងនៅលើពិភពលោកហ្នឹងគឺប្រកបដោយធម៌ប្រកបដោយសេចក្ដីប្រកបដោយសេចក្ដីល្អគ្រប់បែបគ្រប់យ៉ាងបាទនឹងហើយក៏សមគួរដល់តម្កល់នៅក្នុងព្រះសដោតដែរកណាអញ្ចឹងកណាសូមបកស្រាយប៉ុណ្ណឹងបើមានចន្លោះខ្វះខាតត្រង់ណាសូមព្រះ ម្ចាស់គ្រូបំពេញបន្ថែមអនុមោទនីសាធុសាធុអញ្ចឹងតាមស្ដាប់ព្រះអង្គលោកបកស្រាយបាញ់មិញញាតិញោមឮសូរលោកនិយាយថាព្រះអង្គមានទ្រព្យសម្បត្តិមានឋានៈជាស្ដេចមានស្នំច្រើនមានមហេសីស្អាតហើយដល់ឮត្រង់ហ្នឹងនឹកឃើញដល់សុភាសិតចិនគេនិយាយថាអ្នកក្លាហានឆ្លងមិនផុតតំណៈស្រីស្អាតទេ ไอ้บ่มีประพุ่นสะอาดอย่างนั้นให้ดัจจิตมาบัวหูงอบให้มันเมาเด้บ่ซั่นสิบ่ตามปัดเด้อครูเจ้าอธิการยืนให้ซะกำลอเด้บ่มีประพุ่นอดเมาเด้นี่ฮาววีวอดก็เมาอดเมาเด้แต่ไปซะอดปุ่นนี่มันเมาเนาะก็ถ้าบ่มีศรีสะอาดนุเปียให้เมาในถือไอ้อดเมาเด้อดเห็นเจ้าเนียงสะอาดนึงเด้คล้ายกับโยบาดนั้นนะให้ญาติโยมกึดมื้อละเป้อ អ្នកខ្លះថាប្រពុតព្រះអង្គមិនល្អអ្នកខ្លះថាប្រពុតអាត្មានិយមចេះចុះព្រះអង្គមានទ្រព្យសម្បត្តិច្រើនណាព្រះអង្គអត់លោភលន់លះបងបានយល់ទេមានទ្រព្យសពមានគ្រប់តែលះបងបានមានប្រពន្ធយ៉ាងស្អាតលះបងបានហើយប្រពន្ធនឹងបើតាមពិតទៅមិនមែនមួយទេញាតិញោមដែលយើងស្ដាប់ស្គាល់តែនាងពំពីមួយតាមកពីថាព្រះនាងពំពីនោះមហាស្អាតណាយើងស្ដាប់តែព្រះនាងពំពីប៉ុន្តែថាពិតមិនមែនប៉ុណ្្នឹងទេណាមានព្រះនាងគោបាលនោះមួយទៀតក៏ស្អាត មានមហេសីអីមួយទៀតថាផ្លេចព្រានទៅមហេសីដូចសំណប់ប្រទីនោះមាន3ហើយបើនិយាយពីស្នំវិញ40000នាក់ញាតិញោមស្នំណា40000នាក់គាត់នៅស្រីស្រីនៅចាំម្រើជើងហ្នឹង40000នាក់សុទ្ធតែស្រីស្អាតពីព្រោះអីពីព្រោះប្រវត្តិព្រះអង្គប្រវត្តិព្រះអង្គគឺពពួកញាតិនឹងថ្វាយបុត្រម្នាក់មួយមួយជាបរិវារ ไอ้ดอทวายบ่ได้ว่าบ่ประพรอสទៅคลายទៅជាบ่ได้ว่าដល់តាមទៅบ่ស្រីស្រីថ្វាយមកទៅជាสนมទៅជាអីចឹងឯងណាអញ្ចឹងអានេះអាត្មាគាត់នឹងលើកប៉ុណ្្នឹងថាឲ្យយល់ថាតាមពិតមនុស្ស
ចរើនណាស់មិនអាចធ្វើដោយព្រះអង្គបានទេប៉ុន្តែព្រះអង្គអាចធ្វើបានហើយនេះគ្រាន់តែជាប្រគុណមួយផ្នែកតូចគ្រាន់តែជាចំណុចលះបងមួយផ្នែកតូចដែលពុទ្ធោចៅរិកាលើកយកមកនិយាយនោះមានរឿងជាច្រើនណាស់ដែលព្រះសិទ្ធត្ថព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គបំពេញយ៉ាងច្រើនតែដែលយើងមិនបានដឹងហើយយើងមិនបានសិក្សាដល់ណានឹងនោះមានច្រើនទៀតអញ្ចឹងទាំង ព្រះបច្ចេកពុទ្ធក៏មានប្រគុណរបស់លោកព្រះអរហន្តក៏មានប្រកັດតគុណរបស់លោកស្ដេចចក្រពត្តនោះក៏ទ្រង់ជាអ្នកប្រកបដោយធម៌ពិតជាបុគ្គលសមគួរតម្កល់ខាងចេតិយពិតមែនហើយឥឡូវនេះខ្ញុំកណែថាភាពចង់តទៅបន្តិចទៀតថាអញ្ចេះឥឡូវបើរាប់ទៅឃើញ 4 មិញដូចអត់មានឃើញគុណសង្ឃហ្នឹងចេតិយរាប់មានតែព្រះពុទ្ធបច្ចេកពុទ្ធអរហន្តហើយនឹងស្ដេចចក្រពត្តចុះធ្វើចេតិយដាក់លោកតាសុងធ្វើអីដែរចុះ នេះនឹងសិតកិត្តិចេះទៅវិញចៅតិកាជួយគិតមើលអានឹងដោះស្រាយអីមេវិញឬក៏ថាចៅតិកានឹងជាម្ចាស់វត្តជាសគ្រីតវត្តជាអ្នកមានកិត្តិគុណដែរឬក៏ថារាប់ថាលោកមានបុត្រចឹងតើកូនឪពុកម្ដាយអាចចាត់ជាព្រះរហន្តរបស់កូនបានទេឲ្យលោកម្ចាស់អាវុសានេះជួយ ថែមសក្តីនឹងតិចមកថាតើគួរសមនឹងតម្កល់ក្នុងចេតិយដែរទេណាបកស្រាយតាមកាលតាមវេលាសូមអនុមោទនីអរគុណញោមតម្កល់បានតាបួនទេដូចអត់មានឈ្មោះប្រសពនៅក្នុងហ្នឹងទៀតឥឡូវគិតមិនបើឥឡូវនិយាយមុនហ្នឹងអាត្មាថាជួយឥឡូវដល់ពេលជួយញោមណាឥឡូវដល់ពេលជួយអាត្មាហើយ ពេលមុនដបងថាចាំពេលអាត្មាតលថាជួយឥឡូវអាត្មាតលហើយតលហើយផន្តែបបិទ្ធព្រះមហាថាអមរាប់ឈ្មោះទាំង4ខាងលើមិនអំបញ្ញមិញអត់មានលឺឈ្មោះប្រសពទេប៉ុន្តែព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះបរមគ្រូនៃយើងទ្រង់បានលើកឡើងថា មេត្តាបៃតាមានឈ្មោះ4យ៉ាងទៀតទី1គឺជាព្រះព្រំរបស់កូនទី1ជាព្រះព្រំរបស់កូនដែលចិញ្ចឹមបីបាច់ថែរក្សាកូនដោយព្រំវិហេរធម៌ទាំងឡាយ4ទី2ជាពុកពាចាជាអាចារ្យខាងដើមជាអាចារ្យដំបងគេបំផុត ដែលបង្រៀនកូនចៅឲ្យចេះដើរចេះនិយាយចេះហាស្ដីមានសុជីវធម៌អីជាដើមបទី3ជាពុបជាទេវតាខាងដើមរបស់កូនចៅឬក៏យើងអាចហៅថាជាពុបតេវីរបស់កូនចៅបទជាទេវតាសម្រាប់ជាទីសក្ការៈរបស់កូនចៅ ហើយចំណុចទី4នោះលោកថាមេត្តាបៃតានឹងឯងជាព្រះអរហន្តរបស់កូនចៅបើជាព្រះអរហន្តរបស់កូនចៅដែលលោកចិញ្ចឹមបីបាច់ថែរក្សាកូនចៅសន្តោសប្រណីប្រកបដោយព្រំវិហារធម៌ចង់ឲ្យកូននឹងឯងបានសុខបានចម្រើនអីជាដើមចឹងទៅបានជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធ សង្គ្រោះរាប់ចូលថាជាព្រះអរហន្តកូនចៅហើយនៅក្នុងចំណុចខាងលើគឺរាប់សង្គ្រោះចូលនៅក្នុងជាព្រះអរហន្តចំពោះកូនចៅក៏ដូចជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយដែលព្រះអង្គគ្រូតែងតែជួយពន្យល់ធម៌អាសិក្ខាវិន័យអីជាដើមចឹងទៅអញ្ចឹងនៅក្នុងទីនេះព្រះអង្គគ្រូថា រាប់ចូលនៅក្នុងនេះគឺរាប់ចូលសង្គ្រោះនៅក្នុងជាព្រះអរហន្តរបស់កូនចៅសូមអនុមោទនានេះលើកនឹងដើម្បីឲ្យអាវុសានឹងជួយបំពេញបន្ថែមឲ្យកូនចៅយល់ថាបើយើងនិយាយទៅព្រះអរហន្តនោះសម័យនេះបើយើងនិយាយថានៅពិភពមនុស្សអត់មានទេប៉ុន្តែព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធក៏ដូចជាអ្នកប្រាជ្ញទាំងឡាយលោក លោករាប់ព្រះអរហន្តនឹងមានអរហន្តដោយសន្និមត់ដែរអរហន្តដោយសន្និមត់នឹងគឺសំដៅទៅលើឪពុកម្ដាយនឹងឯងឪពុកម្ដាយរបស់យើងគាត់អត់មាន
sầm át cái lệ chỉ bây giờ hòn ở đâu là biển men bên đây bị chặt quạt để class át chỉ mùi côn những gì bị thắt class át đâu bây giờ hòn class át chỉ mùi bò để sạt chẳng chẳng ấy bàn thà ở phố mà đái chặt tục chỉ bây giờ hòn bọc côn nè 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 nay kia mình rob chỉ bây hay cho bên này dương chỉ côn thầu từ tục ở phố mà đái dương cứ chỉ bây chẳng làm mỏng hay tập bia thập bia hay cứ xăm nữa xăm nâng đồng cao chạy đây xăm nâng xăm nâng lược tâm cao xăm nâng cơ rốt xăm nâng chi tì sạc ca ra nè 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 thay mình xăm nâng cứ nè nâng mình vô lần tì côn tầm lai ấy nè đôi chứ nè bực côn đài là cua chỉ tì cơ rốt bao dương cứ ở bốc mà đài dương nâng ai môn nè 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 tầm ọ xông bây tập bia xăm mà xăm bốt có bọn ao dương thơ bôn môi ở bốc mà đài dương môn đài mẹn tập thơ chùm môi bia hay môn nâng lo môi ở bốc mà đài tế à ha hộp chọc ấy bởi dương hộp môn bởi xong ấy bạp á nhật nhũng bởi nếp bởi dương chun mà đai ở phúc dương môn bởi kênh chẳng hành lúc ớt bạp thì bạn bận trở tiệt nà nhật nhũng thật lập lưu tại rương chìa đoạn niên của mông dùa chạy tùng nâng đăng ai dùa chạy tùng tự lập bạch cò thật lẹ dùa chạy tùng tự vọt bạch bạp thả ơi tự thoái bạch nục tia hà rô bạch nục tia hầm cư dùa dùa tự lập bột chạy nhục bệ tôi là mai nâng còn khá liên heo kế chỗ rư hà chạy lẹ nâng hộp đó chẳng thà nâng mập bị dương kết viêm đo mưu viêm dôl bệnh nội bà ca ơi bà ràn kì nì dây tham mất kì tha bong bệnh tư xâm bệnh bà giạp bà ràn kì dây chẳng má viêm sâu dôl bệnh nâng ngọt mà nè bà nà lâu bà xua tao áo sao khai lô áo sao chá lòi mà chết nhòm bà về mùa quên nhìn chào chân xua bệnh nâng bệnh bà ràn bệnh kì lô lô cao đừng toán lô lô mà chết nè mẹ nè mẹ nè còn là khuyên thùm một chạc giống bà dụ tí tế dụ bà ôn là thầm mà chả ấn nè còn là bịa bồ ra nó miền du ha vậy mà lọp lư tam so san lư tam cha tôm còn là dây màu chăng anh nó việt đôi khi này chăng người ta bẻ nông te miền rô của rúc khơi người qua từ tôi con tam vọt tam prey hạt prey hao ngày nay nó bẻ luôn anh nuôi chừng ngố bài chỉ mình sầm bẻ mình thay mình không mình của rúc mình mới mình thay hay cái đó chăng việt mình ban của san ấy là om mà bị nè việt khoa bệnh nhá nó bon nắng nắng ấy ban bồ ra thà bằng bẻ từ sầm bẻ bị giáp nưng chẳng quyền của rút môn tổ bốn ở phúc mà đai dương nâng ai cứ chữ bệ hà rò hân bà dương dàng ná để quân khăn sống có chia bày đa mà nẹ rồi bó côn pro côn xây từng phi rù đai nâng có chữ bệ hà rò hân khăn ông chất mà nụ phi nẹ đài ở bờ miên côn bà xá khăn ông chữ bệ hà rò hân xâm rạp côn buồn nẹ bờ miên châu bà men nẹ tiết chẳng chữ a rò hân bà châu đừng tiết chẳng trâu tới cua đồng có tục khăn ông chạy đây nâng đài chạy đây nâng bởi anh dây tử tam bộ phút xa máy bộ phút rưu có chạy đây bộ tử cá kì mến vơ tầm một bộ phết đi dương tiết dương sắp máy thôi chạy đây đồng khoa tầm bộ thiết tế cao tầm bí bộ thiết ọt đây đồng khoa tầm mai dương à lâu tầm mai khỏi tì hóa nhiệt nhôm mà nẹ miên thiết ở phúc mặt đáy bố chi hát đã chạy đầy bần tầm mê để xoa bí dây tam miên đã chạy đầy dễ nồi nà nâng giờ tôi nè nâu co nó thế à miết tôi nâu co nó nâu co đầy nó thế nâu chiên nâu mà riêng đầy nó thế nè miết dây mai âu miết dây miết tá khai tôi chỉ miết bọc nhom mà hời ai đó tôi coi chạy đây coi tại thiệt đi tham ăn lược đường nắng trăng dây pì rương nè đại kinh dây pì rương chưa hồng suy nực hơi như thế này chưa hồng suy kì từ đầu kru thì tha che tao bị tòa hồng xôi thôi che tao tục rồi bọn đi tao bị chừng rai rồi bọn nó bị áp ở mang cul bị ớt là o thì ao bọn bằng cháo là bọn bằng cháo lưng cháo ta khả nát cái ao cha cha bọn mai bọn ao nưng à support cái ao mai ao cháo đỏ miết quát ớt hổm chừng rai vô bờ kênh lô phong đấy hay bọn mình bờ kênh vót nè bờ kênh là vót sợi dây chốt có còn bao đấy có ớt sợi ao chừng rai ao khâu bắn đồ ao ngọc bát sợi ao lúa chạy kia chạy ắt vô sài và kinh lô phong hay mình ắt chừng này chứ ngà sài nó ngon đấy cái tôi nhiệt nhôm nó đổi che phong bông chà thòng à na là lõ nâu quạt là từng ngõ đó là na mình lõ kinh lô chừng mình tha lô xong đi từ tu ban chà anh ta chừng này nằng cái giờ mà xôm bay từ mình nu kìm sâu vô thế à lõ chia thầm thâu nó à cùng buôn cả la nó cái ắt vô máu thì cái vô máu ta đập cốt cái vô mau ta cả chỗ thẻ âm mau ta trương bay nó cái vô mau vô ta nát để một bạn và đau một bạn chồng bà thái vô màu kiền lục ní bền dây tam cả mười khơi phần là lâu ní nó pel vì lia dương nguyên mình sầm bô tiếp phần này bật hạt kề pi đã ta cả lá máu nguyên tư pi lâu thay em tay tiệt đâu
rồi sầm nua thay mây à vừa sao tách thành che cho thà sầm máy bộ quân đó kịch vơi che đấy kịch đặt tăng phí rồi bắt xong để đẹp pra pra bảo ông của kịch đặt đại nhật nhôm được ba bảo ông ấy kịch chào lên nhật nhôm kịch vô ba tăng kịch vơi che đấy đồng co ba bảo ông anh đứng kịch háo bà đấy ô kịch che đầy được đam po để bảo ông tlop cung ấy bảo con là con đây bảo ông tlop cung ấy kịch háo bà đấy ô kịch che đầy đầy đó là anh đồng co bà thiết kịch háo thiết kịch che đầy ai bật tho để bỏ ăn sầm đay mà dặn tra ơn con ông bật trai vậy đó kẻ háo chạy đầy đây kẻ háo thật thâm mà chạy đầy hết đó từ ruột tầm nang đôi chị ruột cùng nu bỏ bốt bạc để ma bỏ bốt ruột non chẳng ạ kẻ háo tha ột tê sẽ cả chạy đầy cứ chạy đầy để ột tư từ đó bỏ bốt nâng ai chẳng ạ đi con để ma lược ở sao bật nâng đi mình vô nâng mà xua thì phụ bỏ xua buồn nâng vì dù bì à lâu ní chong xua chia thằng cao ấy phải chọp xùm nua hói phải chọp bà thọ tê xin át thà con cháu để không thơ bôn chùm nay thôn trọp nà co sang chạy đây phong chùm nay cầm lăng chặt chai như riêng chom tăng phỉ rộp khai mà hỏi phong ní ấy đâm bay oi ban chỉ quân phải giao nà bà tam cả tệ quân xa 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 nà nâng thà thơ mấy tấu đâm bay ban chỉ quân phải giao tọa đó bê tạch chun á bê tử chun ban đó đi quân khâm sống đây sụp sụp quân ta hát cứ chỉ bê tử chun này cứ chun để lẹ lục này từ căn lục là tây hai ta phơ bôn nông à mạch pha tấu ở tư hầm mạch ấy mạch tấu đầm bay ở ban chưa có sao ban chưa pha chưa bị giáo cho đó và sao bỏ ông nữa miền sẽ cái đây nâng chia sẽ cái đây bầm lư dạng na dạng na à vụ sao người ta chui bầm pin bật thám ôi côn cháu ban vô phong sôm à nằm mồ tình đi cái nào bỏ bật bầm ông kêu to chầm ran bọn kêu ban xua bọc nhom bọc cả đàn tha bọc cô rưỡi cọ bọc ông cha kêu bè anh ta thấy rau cầm sông đại lục ban thuê cao thuê anh ấy chỉ thon từ lục hàng một hơi ta dân thuê chia thuê cách dạng na rưỡi cọ thuê bon bài ná từ ai bon của so nắng ban từ đó lục bỏ bôn của sao rư có dương ai hai thả chỉ tiên rư có chỉ bôn của sao đại ai đo bậc cô đại ban thư ca là kê đại gia từ lục hàng một hơi cứ bà rốt thư chỉ bôn tẹt khải na nộp bà tiên rư có dương ai này dây thả cứ chỉ tiên muối đại thư chủng quốc bậc cô đại ban thư ca là kê đại gia từ lục hàng một hơi rư có bậc cô rư có chương như dây tha chia ẩm nao rư có chia vật thấu đại thư tư đập bấy ủ tư chun chấm quốc pop bà ca đại chuẩn đại ban thư ca là kệ đại gia từ lục hàng một hơi lục sầm đai mộc thả đập bấy thư chia bôn chia của sol bậc cô đập bấy ở đó bậc cô đại ban thư ca là kệ đại gia từ lục hàng một hơi núng tì mùi lục thà thư bà cóp đòi cách phí nực ẩn mây cách phí nụ cách tì mùi lục sầm đai tà lơ à chân là cách cứ cách bà mai cách bà mô cách sân xóm nực bôn nực của xóa đại bàn thư miền này thả dương nhiệt nhôm bà cóp chìa miền sức đây chứa đạt là bà căng tà phí chạp chanh thư chia bà chê đầy mọc mà lệ chẳng hay nhóm ơ nhiệt nhóm bờ ngạt ỏi ngạt ỏi ma ma đã bị lụ ỏi mấy nhá nhỉ chẳng và có chuyện miên dịch ở đây chưa đạt lá nở con ông ca thưa chia phải trẻ đầy hải môi tiết cách cam vị thi miên tăng tập bị bực mau miên không khăn này chui tập chui tay chui sầm ad phải che đây chui bỏ chui cho đặt ai xem xén anh đang hai cứ chia bon cứ chia cửa sổ sầm ráp dướng sầm sầm hai miền cách cam vị thi pe ngay là siêu tiết miền cách nam masaka con này para tanh trai sama tiền sơn niệm môn sầm bờ son châm ran para para ai chật đắm niệm môn bờ son sầm đai nơi bờ thoát tết ná bờ tỏ tiệt anh đang dướng từ bờ mai bờ mô nơi bon nơi cửa sổ đảm bay ở tư chun chấm quốc pop bạc ca đại chun cứ chỉ cách tỷ bỉ bộ bài sân bài dương thả bài dương mình miên nào vay sao đảm bay bài dương mình toàn miên con miên của sao phong
dương ở tư ao chủng quốc bóp bà ca rây chôn chẳng mách. Chẳng hai miên tại cách sân sai sân xóm nợ bôn nợ của xò sân. Phần tọp mà dương thuê cách tì bí cứ cách đạp bay ở tư chôn chủng quốc bóp bà ca rây chôn. Bỏ ca ở tư. Ở tư ní cứ sống khăn á nhật nhông. À nâng thiệp màn nâng dương giọt bay tất nôm chùm nay trái sách tới chôn quát. Nâng biết mà nâng biện năng. Đôi nhiệt nhôm chỉ phô tạp bò để sàn chân. Bà con cháu kê mình cho chút bài tất kê tục cháu đều nâng hiền nhô bà kê hộp ấy nhô. Bà con chỉ ó đấy nhôm nè. Vờ bà sân bà kê rư cô mình mách coi ta kê prap rư có kê chút ấy nâng có hiền đây nhôm nè. Vờ anh chăng hai ca ổ tư nâng có đôi khăn đây nhịn. Sma nâng dương dô tự chút quát dô tư bà kênh lô. Ai chỉ đào chân tư. Bỏ đạp bay chia ban lại ban đã đỏ lục. Anh anh đạp bay xâm rách nợ bôn nợ của sọt. Hai cách này tẹo cả na nợ bà tiên tiết. Miền bay giang tìm muối từ tẹo cả này ở xăm bà tiết. Đào prom đói tẹo cả này ở bọc côl. Tẹo cả này ở bọc côl xâm đai tờ lơ bọc côl. Đai chia nẹ xin xà ma tiên nợ sọt. Bộ cô đại chỉ nẹ bọt tệ bát nở sơ. Bộ cô đại chỉ nẹ miên nở côn nở thò cùng cua. Sống rạp dương thoại tiên. Chẳng ca thơ tiên. Bà dương thơ tiên sống rạp luôn anh. Dương thơ tiên chùm cua bộ cô ra có bản đại. Phân tay chùm cua tiệc khả nà nộp bà tiên ní. Dương thơ tiên chùm cua tiệc khả nà dọc bộ cô. Rư bộ cô đại chỉ nẹ miên nở sơ. Bọc cô đại chiên nét xa ma tiên nở sở. Đôi chỉ miên rương muối ban bằng chị hai thành chạy. Ở bốc nâng tư bởi vô sọp côn. Thạc liên nở phô chở nây à hà nà. Mình miên à hà nâng anh xa mạp bò để phô tế. Mình miên à hà nâng anh xa mạp hộp chọc tế. Đó là bê hình chân cái cô nó nấc khơi nhà nát áo. Giọt bài tức nôm chùm nay em xem tự đắc bình phân hồ quạt. Đó đã bình phân hồ quật. Đó là ta dục lãng. Quật năng anh màu tiệt. Mà prap con thà. Ất bàn bò thì phốp nơ phô. Chỉ nè ha đưa có bàn bò thì phốp nơ ngông chùm nay trầy sạch. Mặt đoàn chỉ bị đoàn có quật nơ thử hình chẳng. Chỉ bây đoàn có nơ thử hình chẳng. Đó là thử dù dù tứ. Sẽ thay nước xe lá nhóm. Mà thử hầu đấy mà mang ra đó ở phục phóng. Có bà nhạc bòm ra thả. Anh nâng anh dọc bay tức nôm chùm này nâng tự. Xem ai ở phục dừng phổ. Phân tay chạy đòn ấy. Tự đòn nâng. Có chạy đòn ấy có miên phliên nhũng. Đó tập bê miên phliên chân tứ. Mình bàn dọc tự đó có chô chốt nơi khốn xà la xâm nạc sân tự. Rồi có dương hào tha tự xâm nạc nơi khốn xà la cho tiền sân tự. Đó là tập bê ni tên cổ man chuốc nâng bê bà chê kè bốt mùi ong đại lúc cung nâng nông tì nụ tài. Đại lúc trung nị môn băn nạ bát. Đó là tập bê dù dù tứ chất phót mau chừng hàn hói. Nẹ bòm ra nụ. Cổ dô tập bạc bạc lúc mơ mình khơi miến. Chừng hàn xó nhúng. Ất miên chừng hàn xó. Đó là tập bê chân tên nâng cả nạc lúc phóng. Hay mê tên cổ liên phóng. Có vô chẳng hàn nâng đạc bát và xong nợ khốn nông khả nạc bê lần tử. Nợ khốn nông khả nạc bê lần tử có bàn để dây thà ai lô mạch lị. Lô mạch chá nâng anh mô tờ tùa nơ bài tức nông chùm nay lần tử. Còn tại thơ bôn chùm mùi nâng bà bà chê kia bốt đại chia bà tắc hà nay dạ bọc cô chia bọc cô đại chia nét miền sầu. Bọc cô đại ban xà ma tiên nở sầu và nâng. Bôn cổ xo lưng rồi mê xâm rạch đó. Bậc cô đại ban sạp tổ hời. Mang tổ đó bậc cô đại ban sạp tổ hời. Đó tập bình chân tư cô mô bà dô sọp con vinh thạc. Mang tổ tùa nơ phô chở nì hà nâng hãy sài sọp sọp hạc. Đó tập bình chân cốt chấp đầy miên chùm ngọt chọt. Ta cốt dốc tư rô đông mạch mình ban đòl ấu. Bà bà nẹ bòm ra tư mạch cơ ban đòl ấu. Có hào nẹ bòm ra nâng anh mà xùa. Hay nẹ bòm ra nó phây á nhóm. Khi ai dọc bài tất nông chùm này nâng anh ta ai xa anh ai ở phục kế. Khuôn anh dọc tổ đạc bạc. Phải bà chê kìa bố ta hỏi phây.
kết trong chất tha mình đăng chia nẹ nè tờ prap lô sẽ thay mà đó là cao màu và đào phây và đào màu và đào phây và đào máu có lô sẽ thay xua nôm đường nâng tờ có bàn prap rừng ra sọc group tứ có sẽ thay nó có mấy cao nơi sẽ đây chứ đặt là tờ tờ chẳng chong bà chạy nhật nhôm thả ca thơ bôn chùm bua tẹc ở nay ở bọc cô nâng từ tư xâm rách bôn cổ xó đó bọc cô đại ban thơ ca là kê đại giá từ lô khả mộc hời chùm bua ong tí bí lô xâm đánh thả tia dạ ca năng ở tư xe nẹ chôn chỉ nhiệt đại ban chỉ nhiệt năng anh thơ bôn thơ cổ xó đã bay ở tư chôn chùm bua bọc bà ca rầy chôn đại ban thơ ca là kê đại giá từ lô khả mộc hời ca thơ bôn thơ cổ xó năng anh ở tư chôn quạt thơ bôn thơ cổ xó năng anh ở tư ở chôn chùm bua quạt mình men tì băng bùm nẹ tại lô quả cha an chùm bua tư tê cứ bắt đầu sầm khăn từ lơ sầm mây đam tiên bạch thiên đam bôn tặng o miền tây luôn dương tê từ school pop bạc ca ra dương nắng ánh sọp group tặng o bờ chẳng ai cứ ti bưng bẩm nẹt từ lơ con cháu đập bay ở tư nợ bôn nợ của sao đập bay ở chiếc bôn chiếc của sao chấm rắp chiếc pin môi chấm rắp chấm long đọc cọt môi tiết lục hà tha a tà nao a tà mô tà niên nẹ chôn nai chỉ nhiệt thuệ thuơ ca là kê đại gia tà lục hà mục hai mô tà tua nợ a nà mô tà niên nợ bôn nợ của sol đại con cháu ban ở tư áo nâng mô tà tua a nà mô tà niên nợ bôn nợ của sol nâng hai nâng vô có đòi cách tàng lai bì hai ong tàng lai bay nị tiết nâng ai bôn của sol nâng ai nghe rộng mênh xâm rách tà đo bọc cú đại ban thơ ca là kê ra giá từ lục hàng mộc hai bờ nhưng chẳng ai cái hôm cái nặng nhóm bà cả nè miền bà năng cho rùm bà miền cho lọc phát hà xùm bà ông chạc rù bùm bình bình thay bà nằm mô tình y thuộc chẳng khai bè khẳng cao nâng bì ruột nè bì ruột đòi áp tình này nè nhật nhóm bà xanh chỉ dương thơ bôn của xa nâng mình xóm đòi bình nhá có vì mình xâm rạch bà giao cho tì nóng ní bà dương dây tấu khơi thà tàm rường ní nệm ra nó còn mình chất thà tụ bà kênh lô cái tết ná tàm bất ọt tì ní bà dương dây tàm bài thòm ra thà đôi chạy đón ní lô bàn chẳng hạn nó bàn ra chạy đón bị liên ní bà công tập liên kì chỗ liên nó có mấy ọt ấy mấy thư mục sinh nhánh ấy lô nó phân tài tu cổ xóa việc cao hết nụ phê ấy việc cắt nụ peel đại ban khơi ban đẹp vị trí của nó ăn miên chẳng hạn tê nhiệt nhộn đại thay tấu nước miên tàu bờ kênh ấy thay tàu chiều liền ta anh nắng cô sol nó ăn cà tê vì ăn toàn cà tê tại đại khơi ban ăn chẳng hạn nè cắt chất cà rồi nè nè anh đất nó khơi nhũ lục ăn chẳng hạn chẳng cắt chất lo mùi liềm mà là bò để dương miên vô mà nó trong bờ kênh bóng đó nước khơi nhé việc cắt bón liềm liềm peel là ngày nắng ấy tua cổ sol là việc cắt liềm đó ngay nâng cư chìa mà hai cô xoá bất bất nè vì chìa cô xoá cao được luôn anh liêm liêm nâng chẳng cư chìa bôn bà cọt này thì còn ta còn nông rương ní thì trong bà chạy màu thà anh ủng hiếp nây bà chạy cập bốt nụ anh đã chìa tẹt thần nà tiền nâng việc bán thật đó nhiệt bà sẽ thấy nó bần tên dây bì rương tu cô xoá là cao bất bà cọt mên cao chạy đón nè để bị chạy đón hướng sốc liền tại tua cổ xa nó vừa cát ở nát liêm nó nát là cứ nhọt chứ còn nát đột nhiệt nhộm chơi tàu nè tàu nay ngày chật tam lâu ấy chuồn cá dương thay tàu đa lên đây đầu tiên họ chuồn cá dương thay tàu đa lên tàu đa là bắn nó ra khơi miên nè xong khơi miên mà nút cha chở ria khơi miên mà nút bị ca ấy chẳng thực miên đâu tam lâu tam ấy nó cát chật ở nát trong ao tiền làm rồi mà quan pi quan ấy à chật là vừa ao liêm nó chỉ cổ xa để vừa cát liêm liêm đằng này thế nhé vì bây giờ miên mồm nón thay máu đầm bay phơ tiền nó nghe, phần đất việc cắt liềm nó chỉ tua của sót việc cắt liềm liềm này, đôi màu tiền này chẳng thà nó thà màu châu ruộng bồn những chỗ nữa, mình đốt trà nó nhận nhóm ta tắt chặt bàn đấy, à mà phơ bồn chun các bàn ba của miền đấy nữa, thà màu đỏ chẳng thà anh châu bồn bì mờn bay mờn đỏ bò cái ớt ngang thôi, anh đừng ấy ớt châu lên này lôi ra, anh đừng có bốc bồn ở, tục bồn nó vật rồi châu tụi bồn anh vừa rồi mình tự tế, anh đừng anh đang thả màu bẩn và là thiệt bất đo là về chất viêm sát vừa ăn bàn bón vừa bàn là bạp bồ ran thả trong bàn bàn bắp chỉ trong trong liếp lên bắt thôn tử nè bồ ran bị chỉ sầm phía lục thành chân
chẳng ní mà lơ còn đại phần năng tế thành nhiệt nhôm bàn chơi chơi rôm nó chỉ có sol cục nia hay nè tua có sol và cao là năng nhiệt nhôm là của miền tăng phí bỏ phải chơi tận na mình chơi nãy chơi tận na nhiệt nhôm là của miền mình chơi nãy chơi tận na pleem pleem bánh mình như ai như chẳng đâu nào cao pleem pleem năng sốt tại tua có sol hay còn trao để vừa bon có sol ấy năng đôi bàn là nụ thai đi bỏ bất bị tao bị bọc bài của sol mày bạch bạch thai mấy tế pi về liền năng gọi đòn prom là mơm năng xăm cà đai nhôm bậc cả na tham phiệp từng pi bỏ ăn co sôm bạch chọc bạch thọ tết nè bạch trầm bạch năng sầm nuôi năng tới cho